Rumah warga hancur akibat diterjang angin kencang di Lampung. Selengkapnya dalam Kilas Peristiwa. Angin kencang menerjang permukiman warga di Desa Pekon Tanjungan, Kabupaten Tanggamus. Angin kencang menerjang terjadi saat hujan deras. Akibatnya belasan rumah rusak. Terjangan angin kencang juga mengakibatkan satu orang warga terluka. Sudah masuk airnya. Sementara di Semarang, Jawa Tengah, akibat tidak kuat menahan derasnya air, sebuah tanggul darurat penahan banjir akhirnya bocor juga. Air Kali Babon pun mulai memasuki perumahan di Narindah. Petugas juga meminta warga yang tinggal di sepanjang kali untuk waspada. Jebolnya tanggul dan curah hujan tinggi berpotensi banjir semakin tinggi merendam permukiman warga. Untuk saat ini air sungai sudah mulai